DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dito sa pitong gatang, sa tabi ng buyan, ibang kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagtumpukan ang ilang piling istampay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong pusyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusap. 24 minutos na makalisan, oras na alas 12 nin pagkaunto. Padagos-dagos po kita, abot po kitang 1:30 nin pagkahapon. Buhay sa barangay program. Digdi po sa RPN DZKI Iriga, pinakaenot na estasyon nin radyo digdi sa Bilog na Ringkunada area, partikularmente digdi sa syudad din Iriga. Ang kasaysayan na kung nalalaman, ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yung Leo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye ng gatang. Dito ay nagtumpukan ang ilang piling istampay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi. Pero kay banan po niya to sa technical side, Jameson Oco. Hindi man po girarayan sa inyong likod kabarkada karon na Jonathan Oliva. Happy panguntuhan po. Dito sa pitong At saan po magmaan-maan kita ka, boss. buyan, ibang kasaysayan. Madakol pong mga tao, mapasiriring duman sa sementeryo, bisita man kan siyang mahal sa buhay. Walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto. Maski po ba kung fiesta ako, kapiestanin ka lang, All Saints Day o kaya All Souls Day, dapat po girumdumon taman lamang sinda. Pwede ba na bisitahon anytime? Hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, Ikaw po kita nin public service announcement an Operation Smile Philippines digdi na po sinda. Dako lang tabang po ini duman sa mga nangangaipo na mga kababayan niya to na igwa po nin cleft lip o kaya bingot asin man cleft palate o angongo. at hindi ka Uya po ang detalles kan mga programang sinambit. Ang screening gigibuhon ganyan po na masunod na semana November 7, 2025 duman po sa Daraga Doctors Hospital alas 8 nin pagkaaga. Ang actual operation gigibuhon sa November 8, 9, and 10. Ngunyan man po na taon asin duman po giraray gigibuhon sa Daraga Doctors Hospital.
Uya po ang mga kinakaipuhan na darahon kan magurang o kaya guardian kung minor po ang pasyente. Ang birth certificate kan pasyente o ID kung igwa. Pangduwa, ang PhilHealth kan magurang kung igwa kung mayo okay sana po. Mga personal na gamit in case ma-schedule na po sindan in operation sa masunod na aldaw, igwa na po duman accommodation para sa inda ang Operation Smile Philippines. Ininawan po ang libreng serbisyo ng Darakan Operation Smile Philippines sa mga individual na igwan in cleft conditions. Number 1, libreng operasyon, dental procedures, kapareskan obturator para po duman sa mga cleft palate. And pasyente na 18 anyos na dai pwedeng operahan. And then magkakaigo po din speech therapy. Gwapo ni nutrition services, kapareskan nutritional advice, libreng cleft feeding bottles, as in man breast pumps para duman sa mga pasyenteng oben pangmaray para sa operasyon o kaya kulang pa sa timbang. Libre po gabos na serbisyo kasama na digdi ang mga minasunod. Ang pamasahe kundi po maihatod kan sa indupong LGU, mga services kan LGU, riribayan po ang pamasahe pag abot duman sa screening. Again po, utrohong ko, igwa po dumanin pagkakan, igwanin accommodation, partikularmente duman na po sa may schedule na operakan sa masunod na aldaw. Sa iba pa pong informasyones, i-kontakon na lang po nindo si Joanna. Uya po ang sa iyang contact details. Uya po ang sa iyang cellphone number, ini sa Globe 0916-463-8682. And sa Smart, 0962-565-5240. Ayan po, iyon po ini, duman sa sakuyang FB page. Ang nakapangaran po, ang profile name is Jonathan Oliva lang. Sa mga makakadangog po, kinigwa po kamong bistado, dyan sa Indo po na kabarangay, pwede po nindong i-relay ang information na ini. Makatabang na lang po kita sa paginin informasyon. Imposible ang maglihi kung ikaw ay sa pitong katang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay matayang kababag saglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Liyo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may ngalan yan inisip. Ang pagkatang kailan may gunit ang di mawawaglit. Talaga rito aking inibig. Yororoleo, nareleo, nareleo, yoroleo. Pinagsugo na po ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ahensya digdi po sa Pilipinas. Ganing maging preparado sa pagrumdum kan aldaw kan undas. Base po duman kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na maski mayo sa nasyon ang presidente, nagtaon na siya nin instructions para sa pagrumdum kan All Saints Day as in man All Souls Day. Magin ang presyo kan mga panginot na barakalon, pinababantayan kan presidente. Gani po ibsan po ang pasaanon kan mga consumers. O anbot sabihon, mapagian ang pasaanon kan mga consumers hali sa haralangkaw na presyo kan mga panginot na barakalon. Lalong-lalo na si mga burak-burak ngunyan. Sa kunyan po, pinagsugo naman ni Presidente Marcos ang Philippine National Police o ang PNP nganing siguraduhon ang peace and order sa nasyon sa tao kan pagrumdum kan aldaw kan undas. Ini pong kasuguan ni Marcos kausa sa pinaglalauman na pag-arabutan kan mga dagmang ng mga pasahero sa mga terminals, seaports, kaya na po ang airports, ganyan na halabang panahon kan bakasyon. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Liyo, walang labis, walang kulang. Yororoleo,
Sa kabus po ng mga kukumpleanyo niyan, happy birthday! I-check na lang yan kung si Sayan mga nagbe-birthday. Ayan, malinaw na malinaw po digdi yaon ang mga birthday celebrators. Bako po pala niyan celebrant. Kasi ang celebrant, dapat titulo yan na itinatao duman sa mga kapadian. Sa ngayaan celebrant dyan sa misang iyan. O si Father, ano po ngayon? Ayan. Pero pag birthday, that's a celebrator. Tapos yan na-celebrate. Pag nailing nindo, ilingon po nindo sa dictionary. And bayo pong term na birthday celebrant. Birthday, iba pero ang celebrant, iba man. Dapat celebrator talaga. Anyway, basta ang importante dyan, bati on the sindan in happy birthday. Sa kabos naman nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo. Ayan. Si Father Ochi Ibareta. Father Ochi, happy birthday. May you have many more birthdays to come. And of course, kay Kagawad Rene Gungona, dyan po sa barangay Topasogod, Nabua, Camarines Sur. And happy birthday, Manoy Homer. Ex-punong barangay Homer Brina. Dyan po sa barangay San Nicolas, Nabua, Camarines Sur. Happy birthday, Manoy. May you have many, many more birthdays to come. Imposible ang maglihi kung ikaw ay oras sa pitong batang lahat na narinig. Sa kunyan po, kaibanan man nasisiripon naman kan House Committee on Public Accounts bako sanaan mga overpriced infrastructure project kundi maging ang mga proyekto na ipinag-implementar maski daiman po inikaipuhan. An sa ropong ehemplo, kan sa ropong kongresista na Bicolano, na Bicol Saro Party List Congressman Terry Ridon, ang sinabit ng Department of Environment and Natural Resources DNR na igwapo ni nagkakapirang flood control projects na pinaggibo alagad day naman kaipuhan kabali subot digdian mga dike or mga dike na mayo naman mga komunidad as in flood control projects na nasa tahaw nin kawaran. Dahil naman subot ini question in overpricing, alagad ang question po digdi, kung kaipuhan daw ang partikular na proyektong ini. Sinabi po kaya, ninuli po sa ropong ehemplo, ang mga dike or dike, mayo naman da pong mga komunidad duman. Kumbaga nasa tao da po nin kawaran, ito pong flood control project. So, ini ngaya, bako sa nangayang kahaputan, sa manunungod sa overpricing, saro po kayang kaputan digdi na ini daw ngaya kaipuhan digdi sa lugar na ini. O para aktualmenteng punduhan para sa partikular na proyekto. O kaya ilalag mo duman sa tahaw, mayo maning kamugtakan, ano man ang kamugtakan kan flood control project na iyan and undike na iyan na mayo manin papasiringan. Yan po ang mga kahaputan dyan. Saro duman po sa ipinag-ehemplo kan kongresista ang Dolomite Beach Project duman sa Manila Bay na daisubot naging parte kan NEDA Master Plan para sa Manila Bay Rehabilitation. O ayan. Kaya ngaya, the same question ang iapot nga digdi duman nga sa beach na ito na project. Oo. O ini ngaya, ano daw nga ini? Ang Dolomite Beach Project na kaipuhan duman ang proyektong ini. Alaga niya, daiman ngayon naging parte kan NEDA Master Plan para po duman sa Manila Bay Rehabilitation. Grabe talaga ang mga gibo, ano? may mahiling lang, duman sa tao kan, sabihon ta na, mahiwaso na daga. Tapos, nasa tahaw pa itong dike. Ngunyan, mayo man din papasiringan, pero pinunan, nahiling. Dapat po talaga ma-check ito. Baka ito overpriced pa.
Tapos di man na kompleto. Yan ang problema, may mga pinagpasiringan nga ni ito si President Bongbong Marcos na mga lugar na igwa ni nahiling sinda na completed na ang project. Alagad pagkahiling maski sarong kabilya mayo. Dito sa pitong gatang sa tabi Ini po napag-uurulayan lang. Sabi nga ni Fred Panopio, napag-uusapan lang. ito ay chismis na pag-usapan lang. Yung Leo walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalyenteng gatang. Dito ay nagbuumpukan ang ilang piling istam. Dahan sa lupa digdi, nahiling ko nga ni digdi, dahil matapos-tapos ang flood control project sa Rangas River, digdi po sa Camarines Sur. Ayan. Diit-diit po dagaan paglibo. Nagkakapirang parte pa kayo ni, nagtapas na. O pag-abot kan bagyo. Ulag ng busyoso Kabaan ng project po ini. Tama man, pigre-reprap. kung pikon ng iyong ugali at Garohon yan palang pigre-reprap ini. malamang oras-oras ba sa gulo. Ito ay hindi chismis. Diyan po ini sa Barangay Aduman po ini sa Banwaan in Goa, Camarines Sur. Labis walang kulang. Sa pamamayo ni Alcalde Gerald Peña. Nagkawarasak na po da. Nagtaram si Mayor na ini nga nagkawarasak na. Ninulit na dahil pigpapadagos. Imposible ang maglihi kung ikaw ay sa pitong gatang lahat na rin. Kaya itong riprap nagkuya na, narata na. Buhay Oo. tahimik na tahimik. Patay makayang kababagsagli. Ito ay Uy, grabe ano? Ani ba po kaya na danyaran na kan bagyo? Siyempre bako man bayang tapos. May mga portion sa nananalaagan ng semento. Alagad kung may semento na, tapos itong sa kataid day paman na si semento, talaga mga mararata talaga pinag-reprap na yan kasi bako kaning po kompleto. O kaya dipisil man nanggad an kamugtakan duman. Takontrol tol po ini, hararo mo ini mga ralangkawon po ini na flood control projects. Kontrol po yan. Dahil kita, pwede man nabahaong kita, pero dahil maghahaloy ang tubig, mahuba yan, maubas yan. Mawawara yan. Kung ano ang rikas kan pag-abot kang tubig, iwan ang rikas ka yan para mahali digdi sa satuya. Ang baha, normal na. may isang muntik Pero kinakaipuhan, kung may baha, madali ba na mawara ang tubig? O kung tultul ang mga proyekto, pero kung bakong tultul, ay nako. tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Baka surong si Mana pa, igwa pa kita ng tubig. Na pag-usapan lang. Leo walang labis, walang kulang. Chance sa muya, lalo-lalo na. Pag halangkaw ang tubig, madalion man na magbaba. Kaso, ang problema, pag mayo na si susulugan, Kung pikon ng iyong ugali normal man po basta-basta bababa ang tubig. Perming mabilang kanin saro hasta saro o may kulang na sarong simana nagkakapirang aldaw bago po mawara yan. Kaya magduduwang simana. Anyway, at least tuod na ang mga tao dahil man ay nagkakagaradan, puros man tulos nag-iibakwar. Pero digdi sa mga bagay na nako. imposible ang maglihi. Sana po siring kaning mga patrabaho tultulon para mayo na kitang problema. Apo problemahon tanan lang itong pang-oral daw kung saan kita makuha. Kung in kaso inabot kita nin bagyo. Inabot kita nin baha. Pero po, 41 minutos makalisan oras na alas 12 nin pagkaunto. Ang kasaysayan na nalalaman. Ito ay chismis na pag-usapan lang. Yung Leo walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalyenteng gatang. Dito ay
Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Radio, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Radio, walang labis, walang kulang. Yorororeo, narereo, narereo, yorororeo, narereo, narereo. Imposible ang maglihi kung ikaw ay pagkasikat sa pitong katang lahat na dininig. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay makayang ka mabagsaglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Radio, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit, ang tama ay huwag magalit. Yan may bunga nangyari. Nakaka-proud po daan partisipasyon kan Team Philippines Ngunit ang sa bagong season kan Physical Asia dyan sa Netflix. Igwan na dahil ining 4 na episodes asin ang Team Pilipinas pinanginutan kan sa tuyang pambansang kamao, Manny Pacquiao. tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis. Nagkakiralagandaan mga contestant tali sa ibang nasyon ang South Korea, Japan, Indonesia, Australia, Turkey, Mongolia, asin man Thailand kan mailing dindang maglawg ang Team Philippines. Asin si dating Senador Manny Pacquiao ang leader. Piling istampay na walang Panghuring inapod ang Pilipinas kaya talagang kilagan si mga contestant sali sa ibang nasyon kan nagluwas si pambansang kamao. labis, walang kulang. Ang sabi po nga ni Ninda, a legend among legends, ang sabi Ninda. Busyoso at Asin haros gabos sinda nagpasiring ki Manny Pacquiao para po makipag-abrasa man lamang, magkamayan. Ayan. lamang oras-oras. Sobra daan na honored ang kadaklan sa Sinda na makakalaban nila ang 8th Division World Champion sa boxing history. Labis, walang Kaibanan duman sa Team Pacquiao ang mga makukusugman asin matitindiwan na athletes na sinda Mark Mudgen Striegel, Ray Jefferson Kerubin, Justin Coveney, Robin Lauren Brown asin Lara Liwanag. Matindi po daan labanan sa end of the episode po sa nakan territorial conquest. sa pitong katang lahat na di. Dahil po ini napangganahan kan Team Pilipinas o inapod nindang Jeepney Blitz. Patay maka Duman sa panduang quest na ipinaglaban ng inapod na shipwreck na daugman kaini an sa indang team kan nasyon na Mongolia. Alagad dagos pa man ang laban ni Pacquiao na talagang marhay na mag-strategize. galit. Yan may bunga nangyari. Sa ngunyan po daan nasa 4th episode na kan ang mga ini o kaya number 1 na sa trending. Pumapanduan na ang What Lies Beneath Linda Sue Ramirez, Janela Salvador, Charlie Dizon, asin man Kyla Estrada. Ito ay chismis. Nakaka-proud sa napo digdi sa Physical Asia. Ninhuli po ta si Manny Pacquiao ang superstar sa season na ini. And successful manda ang Thrilla in Manila 2 na pinag-organize kan MP Promotions ni Manny Pacquiao na pinaggibo duman sa Araneta Coliseum kan nakalis na Miyerkules. Ngunyan lang po ini na si Mana. And pinag-atendiran ni Presidente Bongbong Marcos kaibanan si FL Liza Araneta Marcos. Ini po, ining Thrilla in Manila 2 bilang pagrumdum sa Thrilla in Manila, nalabanan ka ito ni Muhammad Ali asin man Joe Fraser, 50 years na po ang nakakaagi. Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang.
Sa rupa po digdi pinagtestiguan ni PBBM ang laban kan apo ni Ali na si Nico Ali Walsh sa Thai boxer na si Kirsa Clinton na naging draw ang kinaluwasan. Alagad, nahiling sa eksena naman ang laban kan aki ni Pacquiao na si Eman Pacquiao. Ayan. Dakula da ang isyong kahito ang pagluwas ni Eman na aki ni Pacquiao sa ibang babae. Interview pa na agad to ining ina kan aki ni Manny Pacquiao na si Joanna Bacosa na sarong waitress sa pirmi na pinagkakawatan ni Pacquiao nin billiard sa sarong hotel duman sa Manila kaito. Takan panahon na po ito na iniyo po na nagkahilig sa boxing ang aki, ninuli sa talaga pong inipana ng mga kamao ni Pacquiao, dakulaon. Pag talaga pong nakakurumos na, nakakuyom. And naglaban duman sa wildcard sa 3-line Manila 2 si Eman Pacquiao asin ng gana ini. Alagad mas pinag-uulayan ang pagdulok ni Eman sa iyang ama na asin man nagtaong galang man kay Jinky Pacquiao. Talagang ining si Jinky medyo talagang makaumaw-umaw man. Nagpahiling din pag-resibi sa akikan sayang agom sa ibang babae. Yan ang mga bagay na yan. Normal yan. Ito ay hindi chismis. Normalmente, pag siring ka ni, dahil mo man yan mapupugulan. Siyempre, may mga nakarelasyon man. Tapos, duman nagkaigwanin aki. O aksidenteng nagkaigwang aki. Kaso mga hobin pa man. Ako ay usisero. Dipisil makapagdesisyon ang mga hobin. Kaya ani ba, nagkakasurungayan. Ani ba, nagkakadaragusan. Talagang kung sa imo yan, sa imo yan. Ining si Jinky nagpahiling man in marhay na pag-apresyar kay Eman. Kaya bilibon daan mga nakahiling duman, bilib sinda kay Jinky Pacquiao. Saka mayong karapatan na maanggot ining si Jinky. Siya man ang pinakasalan, siya man ang original na. Kung may aki man yan, di resibihon mo na lang, dahil man pwedeng kaanggutan. Ang iba't ano daw ta naaanggot? Samantalang mayo man kasalan ang aki dyan. Ito ay hindi chismis na pag-usawa. Maray nga na iyan ta nakabuhay kaysa makagadan. Yan ang mga prinsipyong mga pang positibo. Tama ay huwag magalit. Yan may nangyari Diyan po kita saludo sa siring kaining mga tao. Tatao na mag-intindi, tatao na mag-konsiderar, igwanin magayo na puso. Pero kung permi kang anggot, ay nako. Puros negatibo man ang maabot sa imong buhay. Dapat sinormal lang. Parehas kang pinag-ibo ni Jinky Pacquiao. dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan. Ang kasaysayan na kung nalalaman, ito ay chismis na pag-usapan lang. Yung walang labis, walang kulang. May isang May kahaputan po digdi. Ano nga ito na kayang papulion si Saldico? Nagkakapirang beses na lang pinag-isnab ni dating Ako Bicol Party List Congressman Saldico an Independent Commission for Infrastructure ICI duman sa manumaliyang flood control projects. Sa isa sa gibong pagdangog kan Senado, napupunan na ngunyan po na Nobyembre 14. Normalmente, linalauman niya ito na iimbitaran si Ko. Alagad, kapares kan pinag-ibo niyang pang-isnab sa ICI, sigurado man na daika ni papasiringan, Nico. Digdi mahiling kung talagang may poder si Senate President Vicente Soto III kuning kaso asin padagos na iisnabon ni Ko ang pagdangog. Ta sinabi kadto ni Soto na ipapa-arrestar niya si Ko kung iisnabon ang imbitasyon o kaya subpina kan Senate Blue Ribbon Committee. Ini po, kuya ni ilagta muna sa parking lot, magalat-halat na lang po kita kung talagang magiginibo man ini
ni Senator Tito Soto. Ayan. Imposible ang Kansarong nagkakapirang beses, ipinagtukdo si Ko asin si dating House Speaker Martin Romualdez na nag-receive din bilyon-bilyon na pisong cash na ipinag-deliver subot ni Orly Gutesa duman sa harong Kandwa. ito ay hindi Base man kay Gutesa, pinagsugo siyang mag-deliver nin basura sa harong Kandwang kongresista na ini po pinahimutikan ni Romualdez ining akusasyon na ini. inaawit ng tamain Nag-attender si Romualdez sa pagdangog kan ICI. So ini pong aligasyon man na ini ni Gutesa, dakulang bagay man ini. Pero an sa iyang kredibilidad garo marraot. Kasi nahiling ninda yaon duman ini sa Senado asin nagpasiring pa duman sa opisina ni Marcoleta. Kaya nagkaigwang conflict duman sa statement and duman po sa CCTV footage. ito ay nagpupukan ang Dahil nagdeklarar ining si Gutesa, ang mga oras ngayon yaon ako duman naghatod nga akong kwarta kay Romualdez sa kaki Congressman Saldico. Pero aram ta na po kung si saya nagsasabi ng totoo. Ito daw na video CCTV footage o kaya ang testimonya ni Gutesa. kumpikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso. Ngunyan po ang dakulang kahaputan kung tano tada ikayang papulion si Ko sa Pilipinas para atubangon ang inaakusar sa iya tasangon niya nasta sa presente dahil mapag-araman kung sa inanasyon si Ko o enot naman po na na-report na nasa Spain po da ining si Ko. Ang kasaysayan Kaya mientras padagos ang pagtatago ni Ko, nagruluwasan pa ang kadakol-dakol na inaakusar sa iya kasumpay kan maanomaliyang flood control projects. Ang sa iyang kompanya ang nakakuanin bilyones de pesos na kontrata duman sa sarong project sa Naauhan Oriental Mindoro na napag-araman na substandard asin da ipatapos. May mga flood project man na subuot si Ko duman sa Bulacan, sa Davao, na sigon sa report, mga palpak man, pati ang tugang subot ni Ko sa batman sa anomalya. Leo, walang labis, walang kulang. Kaya daw kan gobyerno niya to na papulion, ining si Ko, tano taday po siya nahihiro, taday dapat pwedeng maghagad din tabang ang Pilipinas sa International Criminal Police Organization o ang Interpol para po mahanap ining si Ko. Sangon yan po ang pinakahuring report kan ICI nasa 21 billion pesos subotan kickback na naibulsa ni Ko sa anomalyang flood control projects. Yan base po ini sa mga datos na itinao or pinag-share sa ICI kan dating DPWH engineers na sinda Henry Alcantara asin man Bryce Hernandez. Kaya po sa kunyan na hopefully maghiro na ang DFA sa kaso ni Ko asin mapapuli siya sa atubangan o ngani po na atubangon ang kadakol-dakol na mga kaso. Kung ibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay makayang kababag saglit. Ito ay hindi justice na pagsasapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Itong aking inaawit ang tama ay huwag magalit. Yan may sulat yan inisip. Tamang-tama, taundas ko niyan. Sulatan kailan may May white lady po na nagpapahiling sa Tipo Tunnel. aking inibig. Ngunyan po na pagdarumdum kan aldaw nin mga gadaan asin nin mga kalag kan sa tuyang mga nagkagaradada ng mga mahal sa buhay. Dahil po malilikayan sa giraray o nagiraray mabuhay ang maka panindig balahibo na mga istorya nin katatakutan kaparehas na sa nakan pagpapahiling kan misteryosang babayi. Duman po pala ini sa Tipo Tunnel sa Subic Bay Freeport Zone, SBFZ, duman po sa Olongapo City. Sa tabi ng Ini man, nagkakapirang motorista ang nagpatotoo na totoo subot ang istorya manunungod ka ini ni White Lady. Duman sa Tipo Tunnel, ang White Lady, pinag-describe siya na nakasulot nin halabang kulor puti na gubig, maputi ang lawog, igwa po nin garo oily an sa iyang buhok,
namumula asin ang guton ang mga mata. Na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis. Garo ka parehas inikan istorya. Galileo walang labis. Itong panahon, Ngunit bakit meron tao na Nobyembre 1, kuya na, mag-uumagahon, mga nasa alaunanin na mag-uumagahon. yung ugali? Ito daang driver kan bus, nag-aluwas na. Ta siyempre, makayod nga kita. Dapat nga, amay nga ako ta, mga alas 5 na ngayanin pagkahapon, dapat makapuli ako. Ganyan lang nga, alas 5. O kaya, tama alas 5 din pagkahapon, takani ngayang makapagbakal-bakal pa man nga ako sa dadaron duman sa sementeryo. Na mabilar-bilar man nga kami ni Mrs. Labis walang kulang. O di nagluwas na itong bus driver. Sa bukanan yan at saka Tapos nahiling niya, igwang garo may anino. May anino duman sa likodan. tambay. Tapos nahiling niya, talagang tao palan ito. Garo tao ang Chismis na nahiling niya. Tapos nakaitom ning gubing. labis walang kulang. Dahil niya mahiling itong lawog na nakaduko. Tapos sa labaon ang buhok. Kabuhay ko si Sir. Medyo andal man ining si driver. Ano daw kaya yan? Isyoso. Mayuman nga akong nagirumduma na, nagluluwas pa lang ngayon ako, mayuman nga akong nagirumduma na, nagparar sa kuya. Pero ngayon may may pasahero na ngayon ako duman sa likodan tulos. Alauna nin mag-uumagahon. Dito sa pitong gatang sa tabi ng kuya. Pagkahiling itaray ka itong driver, sige man si pangadji niya. Ito ay chismis. Pagkahiling niya, kulor puti na. Kulor puti na itong itong sulot na gubing kan babae o lalaki duman sa likodan. Tapos nagpasiring na sa duman. Nagkusog-kusog siya buot. Pinundo niya itong bus sa may parting medyo maruyo liwanag na. Saka may mga kuya na nahiling na siyang mga tao. Tasisitaron niya itong tao duman sa likodan. Ngunit bakit meron Kunyan, luay-luay siyang nagpasiring. pusyoso? Kan yaon na siya duman sa tungod kan tao. Sisay ka po ngaya. At hindi Daida ay ito daida ang nagsisimbag itong babae, itong tao. chismis na pag-usapan Pero nahiling niya, puti na talaga ang sulot na dating itom. lang. Yururu. Mga istorya pa inikang panahon eh. An sabi po ngaya, taano po ngaya kasubago an sa imong gubing ngaya kolor itom. Ngunyan nga kolor puti na. Biglang nagsimbag si pigapot niya. Taano ngaya nonoy, ikasa na ngaya ang tattaong maglaba. Na tied and gamit na sabon. Yan na maorag ka itong mga istorya. Napakonsuelo lang. Pero po, kami mapamidbid muna. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa Gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda.
DCKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN, DZKI, miyembro kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang oras niya tungon 2 minutos na makalis ang oras na 1:00 pagkahapon. Yaw na po kita ngunyan sa ultimong 30 minutos kan sa tuyang programa Buhay sa Barangay. Good afternoon, Ma'am Esther Gunawan Ampongan, Ma'am Jovi Gonzales Lotibio, and Ma'am Nieves Pagal Brizo Rivera. Maray na hapon po. Ang kasaysayan na kung nalalaman, ito ay chismis na pag-usapan lang. Yung liyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukana ng yan at sa kanto ng kanyen latang. Dito ay nagbubukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Leo, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensya. Ganyan man, ipagpapadagos niya ito itong duman sa Tipo Tunnel. Sarong lady driver ang nagpatotoo sa sinasabi po na white lady kan mag-agi siya mismo sa Tipo Tunnel pasado alas 12 din matanga. Kan bigla subot may garo batloy na tawo sa atubangan kan siyang kotse kaya para mientras siyang nag-untok nga ning hilingon ang nagbatloy alagad mayo naman din tawo asin saro-saro sa naman siya duman sa sinabit ng tunnel. Yang maglihi kung ikaw ay may sikat sa pitong batang lahat na dininig. Kung ibig mong Kaan magbalik ang babaeng driver sa siyang kotse, mapatay matayang ka ba? siring na sa nakaito ang pagtindog kan sa iyang balahibo ninuli na nasa likudan na kan tukawan kan sa iyang kotse ang sarong babaeng nakaputi. Asin nakahiling siya sa iya. O yan, ang tinataram niya to kasubago. So sangon yan, marikas na nagpikit asin nagpangadji ang misis asin kan sa iyang ibuklat or imuklat ang siyang mata. Mayo na ang babaeng nakakatakot. Saka dali-dali siya na naggali duman sa lugar na itong sinabit niya to, itong sa Tipo Tunnel. Makalis po, nagkakapirang aldaw, pinagpabakal na subot kan misis ang sa iyang kotse. Saro pa na medyo makatakot ang sarong experience naman ni Elmer. Alias Elmer po ini, mientras napaparanihon subot sa sinambit ng tunnel, nanotaran ka ini medyo naggabat ang pinagmamanehong kotse. May isang munting tindahan sa bukana. Siyempre, dara po kan kuryosidad, ipinag-untok muna ni Elmer at sa iyang lulunadan asin dai kay ni maipaliwanag an bigla na sana siyang pinagrelipot asin nanindog an sa iyang balahibo kan makamati na dai siya or bako siya nasaro sana duman sa pinagmamanehong kotse. Nakatulad kong busyoso at sa Kaibanan po duman sa laog ang sarong babae man na napapatos nin buhok ang lawog asin nakasulot nin kolor puti na naman na halabang gubing. oras pa sa Karo na kastana ini. ito ay hindi chismis na pag-uusap. Napapikit na sa nasubot ining si Elmer asin sunod nagpangadji hasta sa mawara na ang babae sa laog kan sa iyang kotse. Asin kay ito magpuon kay ito pinaglikayanan niyang mag-agi duman sa Tipo Tunnel.
Aninhuli po ini duman sa mga nakakatakot na istorya, nagkakapirang paranormal expert naman ang nag-adal dyan sa Tipo Tunnel. Nabase po sa Sainda, dahil dapat subot katakutan ang sinasabing kalag kan White Lady na nagpapailing sa mga motorista ninhuli ta naghahagad sa siya nin hustisya kasumpay sa iya po na pagkagadaan. Imbes po dapat subot siyang tawan nin udok sa buot na pangadji. Hunan, sa katakot kan mga istoryang kababalaghan, ini pong mga bagay na ini, kamusta naman po ang bala na mag-isip? Kung ini po, ikaw ang katotohan, ang pagpapailing ka nakakatakot na White Lady sa mga motorista, o ini po, sarong gibo-gibo sana, bahala na po kamo. Dito sa Pitong Gatang. Kaya po, inabisuan na sana ang mga motorista na dainin niya to lingawan na magbusina pag maagi dyan sa Tipo Tunnel. Partikularmente na sa Banggi, bilang iyo po inin pagpapasintabi subot sa mga kalag na iyaon duman na. Hasta sa unyan, asin sinasabing padakos na naghahanap nin hustisya. Dito ay nagpupukan ang ilang piling istambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yun walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay usisero? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras pa sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yureo, walang labis, walang kulang. Yururuleo, narendeo. 8 minutos na po makalisan, oras na alauna din pagkahapon. Maramihan tras po uyang munaan sa tuyang bareta sa kamugtakan kan panahon, gikan po duman sa Pag-asa. DCKI Weather Update. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Kaninang alas 3, yung low pressure area na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility ay huling namataan sa layong 275 kilometers kanluran ng Coron, Palawan. Nananatili pong mababay yung tsansa nito na maging bagyo at nakita din po natin na yung movement nito ay pakanluran or palayo dito sa ating kalupaan. But for today, magdudulot pa rin po ito ng mga pag-ulan dito sa area ng Kalayaan Islands. Kaya patuloy pa rin pag-iingat ang Coron, Palawan. Nananatili pong mababay yung tsansa nito na maging bagyo at nakita din po natin na yung movement nito ay pakanluran or palayo dito sa ating kalupaan. But for today, magdudulot pa rin po ito ng mga pag-ulan dito sa area ng Kalayaan Islands. Kaya patuloy pa rin pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan. And ito pong LPA na ito ay nakapaloob din sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto pa rin sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan kung ikukumpara po ng mga nakaraang araw, less na po yung mga pag-ulan na mararanasan natin na dulot ng ITCZ dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ngunit meron pa rin pong posibilidad ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya naman pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung northeast monsoon o amihan naman ay nakaka-apekto pa rin sa extreme northern Luzon at magdadala pa rin po ito ng mga may hinang pag-ulan or pag-ambon sa area ng Batanes. And bukod po dito sa mga weather systems na ito, yung low pressure area na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility, kaninang alas 2 ng umaga ay isa na pong ganap na tropical depression. Huli itong namataan sa layong 1,430 kilometers silangan ng northeast Eastern Mindanao. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 45 km per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 55 km per hour. Ito po'y kumikilos
pakanluran sa bilis na 15 kilometers per hour, and sa kasalukuyan po ay wala pa itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So for today po at bukas or ngayong undas, ina-expect po natin most of the country makakaranas pa rin po ng less na mga pag-ulan, maliban na lamang nga po dun sa mga isolated na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Kaya po pag-iingat pa rin, and kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin po natin kalilimutan yung mga pananggalang po natin dito sa mga pag-ulan nito. But expect po natin by Monday kung saan po yung mga kababayan natin ay nagsisibalikan na from mga probinsya or galing po from this long weekend. Expect po natin malaking bahagi po ng ating bansa ay makakaranas po ng maulan hanggang sa masungit po na panahon, lalong-lalo na dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Dulot po nitong approaching na bagyo, and also sa malaking bahagi din po ng Luzon na posibleng dulot ng trough or extension nito at ng shear line. Kaya naman po paghahanda para sa ating mga kababayan. At para nga po dito sa latest forecast track analysis ng minomonitor natin na bagyo sa labas ng ating area of responsibility, generally, ngayon po ay kumikilos ito pa west-northwestward at posible po itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility bukas ng umaga or ng hapon. Kapag po ito ay nasa loob ng PAR, ang papangalan po natin dito ay Tino. And nakikita po natin generally, pag nasa loob ito ng PAR ay kikilos naman ito pakanluran patungo po dito sa may silangan ng Visayas at Mindanao. Ang possible landfall po natin ay over sa Eastern Visayas or Caraga area by Tuesday morning. Ngunit kapag po nagkaroon ng pagbilis sa pagkilos itong bagyo nito, posible pong by Monday evening ay maglandfall na po ito dito sa mga areas na ito. And between Tuesday and Wednesday naman, nakikita natin na tatawirin nito itong Visayas and Mimaropa area. And by Wednesday onwards naman ay nandito na to dito sa area ng West Philippine Sea. In terms of intensity naman po, patuloy pa rin mag-i-intensify itong bagyo na to habang binabaybay pa rin yung Philippine Sea, and possible po na bago ito maglandfall ay mag-intensify ito into a typhoon category. So malakas po yung hangin na dala nitong bagyo nito, kaya naman po muli paghahanda po para sa ating mga kababayan. And also, medyo may mataas pa po yung uncertainty netong track and yung other scenarios po natin dito sa bagyong ito. Kaya kailangan din po natin i-consider etong cone of confidence na tinatawag po natin, kung saan sa mga susunod po na araw or oras, posible pong maging mas mataas yung track or mas mababa po yung track netong bagyo nito. Kaya naman po patuloy pa rin mag-antabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. At sa kasalukuyan nga po ay wala pang epekto etong bagyo na ito sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit bukas po ng umaga or ng hapon, posible po tayong magtaas na ng wind signal number 1 sa area ng Eastern Visayas at Caraga. And nakita po natin na yung highest possible wind signal na maaari po nating itaas ay wind signal number 4. Samantala, para naman po sa mga malalakas na pag-ulan, possible po by tomorrow evening or Monday morning, magsimula na pong maramdaman yung mga malalakas na pag-ulan na dala nito. Mostly, magsisimula po yan sa area ng Eastern Visayas and sa silangan din po ng Mindanao. Samantala, ang gale warning naman po natin ay posible din nating erase na by Monday morning sa area ng Eastern Visayas at Caraga. Kaya muli po ngayon pa lamang sa mga areas na nabanggit po natin or sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao ay paghahanda po para sa ating mga kababayan. At para naman sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Sabado, magiging maulap pa rin po yung kalangitan. May mga kalat-kalat na pag-ulan pa rin pong mararanasan dito sa area ng Cagayan. Dulot po ito ng shear line. Posible pong hanggang sa mga malalakas pa rin yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Kaya naman pag-iingat para sa ating mga kababayan dyan. Samantala, for the area naman ng Bicol Region at Mimaropa, may mga isolated pa rin pong mararanasan na pag-ulan dulot ng easterlies. And dito naman sa Metro Manila, dulot ng ITCZ. And dito naman po sa Metro Manila and sa nalalabing bahagi po ng Luzon, magiging bahagyang maulap
hanggang sa maulap din po yung ating kalangitan. Posible pa rin yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot po ng mga localized thunderstorms. Kaya kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, dito naman po sa bahagi ng Palawan, lalong-lalo na dito sa area ng Kalayaan Islands, meron pa rin po tayong mararanasan ng mga pag-ulan na dulot ng LPA. Samantala, sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Posible pa rin yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot ng ITCZ. And yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin nagpapalabas sa mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa buong bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ngayong araw magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Posible pa rin yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog na dulot ng ITCZ. And yung mga regional offices po natin, patuloy pa rin nagpapalabas sa mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 30 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa kasalukuyan po, wala tayong nakataas na gale warning, ngunit iba yung pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa may northern seaboards ng ating bansa, maging dito din po sa may eastern seaboard ng northern at central Luzon kung saan po magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:52 ng umaga at lulubog mamayang 5:28 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa. Para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.dwst.gov.ph. At para naman po sa mga pinapalabas na heavy rainfall warnings or thunderstorm and rainfall advisories ng ating mga regional offices, bisitahin lamang ang aming website panahon.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. DZKI Weather Update. Dito sa pitong gatang sa tabi ng buyan, mga kasaysayan na kung nalalaman. Ito ay chismis na pag-uusapan lang. Yung liyo, walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa bukanan yan at sa kanto ng kalye gatang. Dito ay nagpuumpukan ang ilang piling na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yung walang labis, walang kulang. Ngunit bakit meron tao na katulad kong busyoso at sa buhay ng kapwa ay busiseto? Kung pikon ng iyong ugali at hindi ka pasensyoso, malamang oras-oras ba sa gulo? Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Hindi yung walang labis, walang kulang. Yororoleo, nareroleo, nareroleo, yororoleo, nareroleo, nareroleo. Imposible ang maglihi kung ikaw ay Igwa na lang po kita ni 10 minutos bago magabot ang oras na 1:30 ng pagkahapon. Ito ay hindi. Pag abnormal po na pagdudugo, kadakol bagay ang nakakapektar duman po sa reglakan babae.
Kaparehas kan pagbabakan timbang, sobrang exercise asin man stress. Pero may ining nagbabalik sa normal asin dahil nakaipuhan bulungon. Ayan. Alagad ko na ang mga bulan na bisita na padagos na bakong regular, makusog o mas naghahaloy ang pagdudugo, dapat na magkonsulta sa OB-GYN. Kung ang pagdurugo po pala pagkatapos kan sa indong pagtataid o sa pagultanan kan regla, magpa-check up man. Kung namatayan ang pagdurugo pagkatapos mag-menopause, posibleng tanda po ininin cancer. Para po sa mga kababaihan po yan. Ang panduwa po yan, bukol sa suso, mga 10% kan mga kababaihan na may bukol sa daghan, sa indapong atubangan, ang nagkakaigwanin cancer. Minsan normal na may bukol sa suso na nag-iiba-iba. Iyan ang inaapod na fibroadenoma o kung minsan cyst sana. Normalmente nagkakaigwanin mga saralit na bukol kung paabuton na po ang regla. Alagad kung bako kangayang sigurado sa kawasakan bukol, kaipuhan magpa-check up ka sa doktor. Ang panginot na kausa, kan pagkagadan kan babae ngunyan, iyo po ang cancer sa suso. Number 3, bakong normal na discharge. Ang normal na discharge halip po sa puwerta, malinaw o puti ang kolor asin mayo pong parong. Alagad kung ang discharge sa kolor yellow, brown o kaya pula, asin iba po ang parong, igwa pong tanda po ini na posibleng may helang. Pero pong rason kan siring kaning discharge sarong infection kaparas kan bacterial vaginosis o kaya thrush asin mga STD hali sa chlamydia, gonorrhea asin man herpes. Pagday na bulong ang STD posibleng mag-abot po sa pelvic inflammatory disease infection. Sa infection po ini sa reproductive organs na posibleng naging malala asin mawaran kakayahan po na magbados. And possible man na cancer sa cervix ang rason kan abnormal discharge. Kaya po dapat kung siring kanin nagwa kitang nanotaran na medyo kakaiba, pasiring po kita naman sa OB-GYN. Umibig mong mabuhay ng tahimik na tahimik, patay maayang ka magsaglit. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Liyong walang labis, walang... Dapat maging mas malinaw daan listahan kan mga infrastructure projects na pinagapunduhan sa irarom kan National Expenditure Program o ang NEP, partikularmente sa mga masurunod pang taon. Ini po ang suhestyon ni Muntinlupa City Lone District Congressman Jaime Fresnedi. Ganing malikayan ang pagkariribong asin saralang interpretasyon sa mga proyekto. Sa tao po kan maanumaliyang flood control project. Magirumduman po na nagkausanin kariribungan sa Senate Finance Committee hearing na pinamayuhan ni Senador Sherwin Gatchalian kasumpay duman sa 2026 DPWH budget. Ang sinasabi niya ito na duplicate allocations kan putatan multipurpose building sa Muntinlupa na sa kahaluyan napatutuuhan na lihitimo. Duman sa sarong entrevista kay Congressman Fresnedi, sinabi kaini na ang problema bako sa proyekto kundi sa paagikan paglista. Duman sa entry instead na generic. Sabi nga ni Senator Gatchalian, dapat pati ang area, ang lugar i-granular o kaya i-itemize talaga. Pati distrito dapat nga nakalaag. Kaya apera po digdi, pinangapunan man ni Congressman Fresnedi ang pagkakaigwanin mas marhay na inventaryo kan mga proyekto kan DPWH, mapabagong proyekto man o ini para sa rehabilitasyon. Malamang oras-oras bang sa gulo. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. Hindi yung walang labis, walang kulang. Yororoleo, narenero, narenero. Sa kanyan po pinag-iisipan na bawion itong air assets. Babawion kan gobyerno ang mga air asset ni dating Bicol Party List Congressman Saldico.
Ini po pinagsiguro ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon matapos konfirma ron ng Civil Aviation Authority of the Philippines o ANCAAP na tulong air asset niko ang naidulag na sa ibang nasyon. Tabase po kay Dizon, babawion kan gobyerno ang mga sinambit ng air assets maski sa inman ang mga ini. Andugang pa niya, importante na maipapabakal ang mga sinambit ng air assets. Nainot po digdi na konfirmar ang duwang Augusta Westland helicopter at man Gulfstream aircraft niko na day pasubot na Friscan Anti-Money Laundering Council AMLC asin naglupad na pa Malaysia asin man Singapore. Sinabi pa ni Dizon na tulo sa tracing air asset niko ang nag-apply para sa deregistration alagad na pugulan. Nakipagtagabangan na ang gobyerno sa Civil Aviation Authorities kan Malaysia, asin man Singapore. Ngunyan, napag-araban na August 16, August 20, asin man September 11, 2025 kan maglupad paluwas sa nasyon ang mga sinambit ng air asset niko. Inian panahon na mayo pang ipinagsasagibong investigasyon sa maanomaliyong flood control projects. May isang munting Base man kay CAAP Director General Raul del Rosario, pinapakaray na ninda ang mga kakaipuhanon para maipabalik sa nasyon ang tulong air assets kan dating kongresista. Then, pinaglinaw naman ni del Rosario na ang sinambit ng air assets niko dai ginamit para makaluwas sa nasyon ang dating kongresista. Pero po, inabot na kita kan sa tuyang oras, maparam naman po kita buhay sa barangay. Ngunyan po na Sabado, Oktobre or Nobyembre 1, 2025. Kaso hapon, 31 pa palan. at hindi ka pasensyoso, malamang Halabahong kaya ang bakasyon. Anyway, November 1, 2025, aldaw po na Sabado. Nakabanan po niya to sa technical side, James Onoco, sa pangaraman kan sa muyang OICS, Ma'am Kayla. Hindi man po ang sa inyong lingkod, kabarkada karonda, Jonathan Oliva. Salamat po kan sa inyong pagantabay. God bless you all.